Schon gewonnen. Muss gar nicht machen, als Frisbee wird er alles in die Kiste gelegt. Ah! Oh my God! Sparkly gems? Ist immer das Gleiche. Boah. Hä? Ah. Don't get zapped. Most people poop themselves and die. Boah! Oh! Ja, und so stellt man sich selber vor. Super gemacht. Ja, einfach genial. Nein, du musst wirklich aufpassen. Das ist urgefährlich da in dieser Uhr Strom-Ding. Macht nie Strom, das ist urgefährlich. Macht es weich und werdet Frisbee-Schiesser. Schaut. Locker haben wir da schon gewonnen. Muss gar nicht machen. Als Frisbee-Schiesser wird er alles in die Kiste gelegt. Ah! Oh my God! Nein, wirklich, als Frisbee-Schiesser hast du es so easy. Schau mal, Jetpack kommst du rüber und verreckst. Ist der Hammer. Ist der Hammer. Ja, komm. Wieso so schräg? Flieg doch mal grad. Heilige. Ausgang ist offen. Yes. Was ist das? Surfbrett. Oh. Geht hinter den Busch. Super. Hä? That's not good. Wartet, wartet. Ja! Ah, das ist Strom. Scheiße, wenn man es gegen Teleporter. Surfbrett. Nein, Sprung. Feder. Ruhe. Hey! Um da, der hat mein Ding. Der hat mein Ding. Oh! Ja! Nein! Nein! Frisbee! Der Frisbee hat den Tag gerettet. Nein! Ich muss so viel wie möglich holen, da kann ich so geile Charakter freischalten, wie es nur mehr geht. Exit, ja. Yes! Fetter Hype für meinen Sieg. Good show, old bean. Ah, ich habe es in der richtigen Zeit abgeschlossen. Geiler Scheiß! Sicher mache ich weiter, aber zuerst hole ich mir das Versteck. Ah. Hua! Komm, Karate-Move! Hä? Ich glaube, ich habe gesehen. Geheimnis. Ah, doch nicht. Hey, hast du ein Problem? Fick dich! Haha! Fick! Oh! Hey, Ah, eben. Eben, ich hab doch gewusst, ich muss da etwas holen. Oh. Mein verdammter Grind ist einfach zu eckig. Hä? Ja, ich hab's gecheckt. Hilfe! Mach ich halt so? Nein, das geht nicht. Scheiße, muss ich überlegen. Das ist gar nicht meine Stärke. Nein! Moment! Geh ich da durch? Ah, ist ja, weißt du, wenn ihr etwas könnt ihr die Mauer schreiben oder so, damit ich nicht so weit muss führen gehen. Ah, ich hätte eigentlich können. Ah! Ja! So killt man die. Mit Style. Mit Style und dem Geld. The first one. Zu einfach. Zu einfach. Wie komme ich da hoch? Ah. Nein. Stopp. Ja, eben, siehst du, immer drei brauchst. Und da habe ich gar nicht hin. Nein, nein! Jetzt bin ich doch so gut reingerutscht. Ja. Halt! Master of the floating Oh. Oh. Oh, fuck, was geht ab? Oh. Wow! Wow! Warte, da kommt sicher ein Geheimnis. Oder auch nicht. Da schon. Ah. Aha. Aha, aber den Checkpoint brauche ich. Nein! Hey, das ist so verwirrend. Überall blitzt mein Grind, aber weil er so scheiße eckig ist. Schneller. Nein! Geht's noch? Hä? Ah. Nein, warte. Da habe ich doch etwas gesehen. Schau, alle habe ich geholt! Alle 6! Aber sicher nicht in der Zeit geschafft. Es wäre noch recht hilfreich, wenn stehen würde, wie viel Zeit das man braucht. Der Bullseye, Mann, den Namen kann ich nicht mehr ändern. Muss ich jetzt halt damit abfinden. Mir gefällt er, aber für den Kanal stimmt es einfach nicht. Das war halt der alte Kanalname gewesen. Aber mir stört's nicht. Und euch hoffentlich auch nicht. Scheiße! Nein! Ah, gut. Also komm. Zeigen wir diesen Flutschen. Ah, schon wieder du! Lueg! Ey, shit, ich bin einfach der Meister. Meister Eder mit dem Frisbee bin ich. Meister Eder und sein Frisbee, lueg! Nein! Ah, falsche Taste. Das erste Mal, was ich mit einem hatte, obwohl ich direkt im Laser drin war. Warte, jetzt, wie muss ich das machen? Hör mal auf, schon reinsitzen, wenn es noch mal im Wasser ist. Oder in dem Punsch oder was das darstellen soll. Der Exit ist offen, das ist gut. Aber ich gehe jetzt zuerst mal da zu meinen Freunden. Ah! Aha! Auf Zeit, auf Zeit. Auf Zeit spielen. Nein, doch, gut. Ja! Bin ich jetzt voreilig gewesen? Stopp! Weiter. Yes! Immer schön weitermachen. Deine Mutter! Ja. Ach, bin Laser mit euch! Nein! Er wollte ihn Laser? Nein? Yes! 1-0. Und Goal! Viel besser als FIFA! Nein! Stimmt! Oh, der leckt mich noch an. Oh, scheiße. Nein, jetzt ist er tot. Ha. Jawohl! Und tschüss! Ja, jetzt habe ich 6 geholt. Schlückchen trinken. That A plus is so close I can taste it and it tastes good. Sehr schön. Kann ich schon zum Boss? Ich kann schon hier. Ich muss sogar hier. Was soll mit dem da Arsch? Ja, meine Fans, hä? My Fans! Woo, woo. Bruce Lee im Sternformat, yeah! Do not escape, just an act natural. Mit der Schweizer Fahne dort habe ich gesehen. Passend, sehr geil. Zeit! Never ever! Könnt ihr mich umlegen? Wie komme ich da runter? Verpissen. Ja, ich warte mal, da habe ich schon etwas gesehen, was ich schon fast übersehen hätte. So. Ah. Oh, da hat sicher kein Checkpoint, nichts. Ah Mann, ich hab gedacht, ich kann jetzt einen Boss vermöbeln oder so etwas. Seht schon, der Meister ist wieder am Werk. Der Maestro. Nein! Hä? Darf ich keinen Fehler machen jetzt noch fast die ganze Zeit verschissen. Spick mich! Nein! Doch nicht so! Scheiße, Mann, niemand auf die Zeit geht, dann werde ich verdammt nervös. Genau wie an der Prüfung und bei den Vorträgen. Stirb mal! Fettsack! Nein! Nein, scheiße, mit dem darf ich mich nicht abficken, Mann. Muss da weitergehen. Der goldige Ding hier, scheiß drauf. Ah! Ah, vielleicht habe ich eine neue Waffe gekauft vorher mit diesen huren goldigen Bällen und ich habe es nicht gemerkt. Aufmachen! Sehr gut, sehr gut. Jetpack. Merci. Jetpack. Ja! Oh, scheiße, es geht weiter. Sind das Feinde? Ah nein, das gehört einfach zur Dekoration. Sollen mich ablenken? Schaffen es aber nicht. Also haltet Ausschau nach einem Fuck! Ah, nein, ist gut. Die Zeit läuft, ich weiß. Ich weiß, was ich muss machen. No, keine Angst. Frisbee schiessen. Und nicht drauf gehen! Ah. Der Frisbee ist wirklich zum Töten berechnet. Er legt dich um, wenn du in seinem Team bist. The most beautiful gemstone. Yes! Yes, baby! Yes! Mit links mache ich das. Und wenn es sein muss, auch mit rechts. Nein! Hopp. Muss mal Frisbee vorausschiessen, falls irgendetwas ist. Stachel sind insta-dead. Death, da kann ich nichts. Also schon gemeint, das Feuer hat die Züge legt mich um. Oh, dabei kann ich nicht gumpen. Mach! Yes, baby, yes! Was willst du? Was willst du? Was willst du? Was willst du gegen den Meister machen, wenn du gegen ihn nicht aushaltest? Hä? Du holst den Schlüssel vom Blumenfeld! Ja! Schau mal, ich werde sogar noch gefoltert für das, was ich gewonnen habe. Your crown, Your Highness. Ja, klatscht der Shit, danke für die Rose. Merci, merci, merci. Der Bachelor ist zurück. Famous bin ich. Famous und klickgeil bin ich auch. So, Kapitel beendet. Mach auf. You sure know how to make the best of a confusing and hopeless situation. But boy, this place is quite the enigma, wouldn't you say? I would. Yeah, of course. A little warning would have been nice. Before they threw us headfirst into this gladiatorial, prisony place with its perilous medley of twisted stage productions that shred the silky fabric which weaves together the fragile blanket of sanity that keeps us sane. But whatever. Either way, it's safe to say we're in quite a pickle jar here. We gotta rescue our friends and get back to Mr. Boat. I mean, they do the same for you, and adventuring just wouldn't be the same without, I don't know, this guy. Best chef in all the land. Food so stupid delicious, one taste would blow your face through the back of your head. Like bang, splat! And who can forget this quirky fellow? He owns a bat farm back home, and his lifelong dream is to breed a terrifying race of super Ja, komm mit Fresse, Junge, viel zu lang. Channel 2! Ich lasse ihn nicht im Stich, ja, ist schon klar. Aber jetzt kommt jetzt schon wieder eine Geschichte, gut. Easy. Ich glaub, da machen wir mal fertig. Geil gsi. Ich muss wirklich sagen, ist witzig. Ist witziges Spiel. Kann sich selber in die Luft jagen und verliert und wird sogar noch gehängt, wenn man gewonnen hat. Aber es ist alles in allem witzig gsi, witzig gsi. Weiterempfehlen, wirklich. Keine Ahnung, wie viel das gekostet hat, könnt ihr auf Steam holen. Krasser Scheiß, geil. Nein, also. Merci fürs Zuschauen und dann sehen wir uns wieder im nächsten Ding, wenn es wieder heisst Battleblock Theater, der Scheissdreck. Nein. Habt's gut und wir sehen uns im nächsten Video miteinander. Ade!